Karbi Daily News kelang arat atum aphan neli chuning tung lasi jo. Jongsi along along pen kachelang isi mek-e pulo tangte ladak la iphu along nanghumri ra chelang approve chepon tame. Karbi Daily News along pen neli birta langlo, online along birta langlo, mas bangso birta along theklongsi neli amatsi neli rong binong abangke Den Arong he. Den Arong abangke lo Jongthung an sitame neli Diphu si do. Amatsi Diphu lo neli news langbom amat news along theklonglo. Amatsi dak news along theklong ateng bes neli. Kardom, neli men Ran Rongpi, neli non lake Hempri Ingleng arong Dokmoka pen kilometer 3 sosechet alongsi nelitum nangkehumri vanglo. Kopisi nangkehumri nangkok ma lake non mondir mate se kechelang adim kemesen penang an amuluk atum penang an keso kechelang atum keme angthek theklongsi nelitum aphan Karbi Daily News aphan nanghangsi nelitum Karbi Daily News abitung pen nangkehumri aphan kevang. Tangte irui irui ni aphrang news atum nanghumri pen vang pen labangso amondir along mate Arnam ahai ahirjume pen penang an keso keme ajok non nelitum Karbi Daily News abitung pen vang pen nelitum Karbi arat mate Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan sitame nelitum kepaklang pon kangtung. Non pini chesik chedang lapen si Hemphu Bajerong adovan alongsi neli paklang ponpo, lake Hemphu Bajerong adovan lo lapen si labangso Hemphu Bajerong aphan kardom kardi atum lapen si penang an kardom kardi pen Arnam ahirjume pen keme angthek kechetheklong ajok penang an atum keso nangchelang kevang ke-ong asonsi thek ponlo lapen si Hemphu Bajerong ahirjume keme ajok penang an keso ta keme angthek si theklong pusi labangso Hemphu Bajerong aphan kardom kardi mate kepalon abangphu aphan neli arju pon ingtung, lapen si la karju pon ingtung ke iphu aphansi arju ponpo. Tangte phu, Hemphu Bajerong aphan kardom kardi pen ko-an akeso atum keme ason angthek dolo? Non neli kethekdam along tang an abangke akeme atum saidelang. Lasi hala neli YouTube along thedi, Jailiang pu along tame neli kekhulidun pensi hadak kisuman a video hedi neli kipi pon. Lasi neli pulo jise keso atum le nangpachethan nang, neke akam klem chot mati dei. Lasi keso atum aphan sitame kopi akeso laso abang arju ra dei, nangpachethan me ma, me me ma. Lapen de neli isi alam lo, je sanglang le pin abangke je meji puta pudun thekthe he. Sanglang aphansi neli puji, meji puta me dei, neli meji, lapen de ne guarantee chipidunji. Nangsi meji puta nangli guarantee. Oi, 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 oi. Neli bortoman ta lapuson la. Kedamtang an penang an nangchelang amuluk asonsi dolo pusi thek pon longlo. Kalang, kalang. Tame labangso ke, kelang mesen pu ajoine si nangli along kelang atum penang vanglo. Kalang. Labang vangdet pen aphi non anta kevang chipluple asonsi theklong. Kalang, kalang. Si nangli labangso aphuthak pilo puji? Neli labangso aphuthak kipuji ke je lapulo hedi. Neli hala keso. Alangtum isi alam lo abemar jitu hedi. Neli sanglang pon nanglitum nangchethan nangne. Je kadokave akeso tame dak sanglang along nangklangji pusi neli pupu he. Sanglang along nangklangji, nanglitum hem homoisa kopuson ma ta dak sanglang along nangklangji. Nanglitum aphan hutru do, hutru kam kurise pu tame dak sanglang along nangklangji. Hutru jodi kam kurise, tenele itu kam ami kebe itu jeneba neli tame nang bebosta dunji. Ba meji tame ne, 4 din 5 din andar andar meji de, pu tame neli pudunji. Kopipi akeso lo nanglitum kelang pon abang? Neli akeso abangke je lapulo hedi, damdong akeso. Jeneba damdong akeso pulote doctor biji tame ale sikitsa piklo mati. Sikitsa pik pen, jeneba me-un-edetlo. Lasi neli pulo, vang tame laso homoisa jongsi nanglerok, labangso keso jongsi nangtum along do pulote vang tame, ne phone number ta Ritual account along ta neli chipidunlo. Laso pen nangpahumri nang hedi, la number ta neli chipilo. Lasi, je neli keklem lahai abang, labangso neli bang address pen neli nangcharli sitame, neli poisa aphan le keklem kali. Ne mo pen anu atum ta isi alam lo ne chethanlo, ako keso atum aphan an tame ne pulo, ne poisa nanghang ma, nanghang he. Lasi, Isi alam, nanglitum isi alam lo, neliphan akanghon do nanglitum adhormo. Je isi alam puja kekuri abangte asap laso abang puja kuri nang labang, labangso kevan nam nang putame alanglitum aphan neli list pidunji. Nangchenam pen pachevan. Kalang. Lasi chevanpo, neli dak puja part kuri dunpo. Kopisi alanglitum aphan puja part kuri nang ba pu neli puja kebari puja kuri pipo. Yo lapuson la non. Ante pini keso abangphu nangkechelang atum ko-an bang ko-an bak do? Labang ke dopiklo tame neli. Pini abang, pini abang. Pini abang he. Pini abang ke isi alam lo, kevang ave atum ta dole lasi neli pini abang ke kopilo guru along lo thanam ta do apot. Vang nangnelang pusi kisuman bani neli badha cheklo. Lasi non ri alanglitum ta jo kene la nanglitum i ka channel kelang pen ajok hadi. Karbi Daily News. Karbi Daily News along. Labangso kelang pen kevang atum ke la alanglitum henlo. Lasi alanglitum pen nanghumri, na karju karju pen nanghumrilo. Neli pudunlo je sonson apot ta meji pusi neli pudunlo ko non keme keme ta alanglitum aphan arjupon tame angthek. So, neli arjupon tame. Phu nangthanpon ateng te penang an atum kechelang dolo lapen te penang an kechelang pen keme asonsi angthek theklonglo pu. Lapen theklonglok pen phu abang pulo jong laso labangso kechelang pen keme keme me ke alanglitum kechelang atum dak dolo lapen alanglitum nangpachethan nang pusi neli alang arjupon. Nanglitum kopi akeso lo lapen te koson akecheso, keso kelang pen to keme angthek ason keklang dolo. Neli je keso angthek abang ke neli keso ke arideng pik an hedi. Penang pen an ke penang an kan dolo mane ningkan 18 an dolo. Ningkan 18 dolo. Oh, mane 2004 an ningkan si neli keso kachelong cheng. Kalang. Tame keso kelongvek abang neli inghu vi kejang pi ale he. Amatsi chethan lote dingpik labangso keso. Lasi baba chelong pulo, baba dawai ta netum penang pangrumlo, bang thek palong pangrumlo, lapen te chobolo. Sitame chipudet, chipudet lapuson le he jo. Amatsi ke non kedamtang, chu kedamtang December achiklo abang pen neli bisi solo. So pen anpar abang ke medical college nangponlo, anpar abang medical college pen ta un-e pulo, ano. Amatsi ke Guwahati refer nangpilo nephan. Guwahati refer nangpilo, hadak chelanglo GMC along chelang anta report klangkledetlo. Klangkledet pen methang aron jitu niki karkli kephe jo pen chenglok mondir aron along kaprek kaprek mondir kobiraj ta penang chelanglo he. Chelang pen khoros ta damlo. Khoros ta lakha pute penang an lakha un. Tame lakha un-edetlo. Sitame non abang ke neli dak nangtum Karbi Daily News along pen neli, neli birta langlo, online along birta langlo, mas bangso birta along theklongsi neli amatsi neli rong binong abang ke Den Arong he. Den Arong abang ke lo Jongthung an sitame neli Diphu si do. Amatsi Diphu lo neli news langbom, amat news along theklonglo. Amatsi dak news along theklong ateng pen neli nanghumrilo, nanghumri pen neli vanglo, chu kedamtang Mongolbar si neli vanglo he. Kedamtang Mongolbar ni neli vanglo, lapen dak phu along nanghumrilo, nanghumri pen neli puthot phu along pen sangkar chelangponlo, lapen phu isi hini nangpheremdunlo, nangpheremdun pen neli keme angthek chelonglo. Keme angthek chelong lapen neli kemelo puson neli chetheklo, laso nang puthot ako ne phu along chevangthulo. Kipi ma keklem nangji ason dolang ma phu along nangcharjulo, si phu nangthanlo. Lason lason si klem nangji lapu lapu si klem nangji pulo nangthanlo, neli klemlo. Non ta neli lam ningje unlo. Tame halaso neli lam ta ningje un-e. Mate lam ningje unji ke aphi alamlo. An kecho unji ke aphi alamlo. Ingthe ingkrong ta si join-e. Ingho vi kejanglo. Tangte ingho along, i langjoi along pilo ma pulote kheno dak mane joikhok. Mate pini chujeng ason sem dokok asonsi. Si bang tem bap chelong sang pubomlo he. Bap dawai neli penang an pangrumlo. West, East pen chenglok konana ne heloving, heloving bang akhei along pen chenglok. Methang Karbi along pen chenglok ta penang pangrumlo neli. Sitame labangso non neli me-un-edetlo. Sitame non iphu along pen kevang pen ke ne kemedetlo pu angthek ansi ne chetheklong. Sitame kemedet anlo pu an vang kelang sitame ne keme an keso pen ke ne medetlo pusi ne chemathalo sita. Tangte anlo jo. Tangte nangli la-an angthek keme kechelong pen Karbi Anglong aso along do arat do-an mati, pirthe along aso along do arat do-an aphan nangli kopilo kipu kangtung labangso amonit? Neli kipu kangtung ke lapulo je ilitum Karbi akhei along sitame lapuson akethek abang dolo, sitame arnam kipi arnam kangjinso pen kethek abang dolo, ma kechini abang dolo, pusi an an keso pu sitame dak me abang dolo, neli kethekdunlong mate me abang dolo. Je neli bang along athek an along kalo, neli jongjong ta non nangchelanglo, neli jongjong ta keme angthek chelonglo. Lasi lason kethek abang do mate lason kemesen along pulo tangte ilitum kecherapdunsi kenangji, je la non ason, non ason je na theklonglo, arnam kepangniji adim, arnam kedo adim ta avepin lang. Non akimi lang puli puta ta chok, lason kechinine abangphu dopik lang ladak. Lasi laso kechinine abangphu atum aphan abang ke alangtum jongsi news along theklong, ma birta along theklong puta alangtum chini pen sitame vang pusitame dak. Nangkerapdun. Mane nangkecherapdun mate nang methang methang je pilo pupo bang alam pen pute bhavishyavani mane ekai mane isi sangtar kechelang. Mane ne Nephrang kesungji ma kejoiji ma mate kesung pen kemeji koson ma ladak nangchelang pusitame ladak phu mate dak itum arnam nangthandakji. Ason le jan neli pudam abangke, amat neli methang si chelang longlorlo mate dei. Neli methang si chinilo, neli an keso pen chethandakji neli ahok alam, neli ke tangka si kechelang loksi lakh sirkep ta keparlo. Sami lakh un-edetlo. Sami labangso mondir kevang pen. Non dak kevang pen abangke, non dak kevang pen abangke neli pudam pulo tangte ne akhorcha avepin bes nangmedetlo pu neli puta. Lasonsi ne chemathalo la-an kedam pen ke. Pen phu le tangka la-an nangji, la-an nangji, la-an nangji pute nephan nanghang he, non amat ke mo kedamtang pi ne chinine. Ta non kechelangtang an abangke neliphan nanghang he. Nanghang he. Lahenlo neli lam abangke. Langpon he nang. Non iphu Bajerong amondir mate iphu Bajerong adovan ke thangta avelang lapen ti arnam hirjume pen lapu do-an pensi penang anak keso ta melo, penang anak keso kelang aphan ta melo. Bonsitame jongsi kin inut, kin aning kemesen abangphu jongsi do pute raptha lapen te cherapduntha. Labangso Bajerong, phu Bajerong amondir mate adovan thangta kavedet. Karbi Anglong along solangdo rat do-an sitame aning keme atum rapra dovan aphan asap langduntha lapen te cherapduntha. Keme kedo-o ajoksi labangso phu Bajerong adovan mate amondir along penang an keso chelangdun dolo lapen te rapdunvektha pusi Karbi Daily News along nangchiningridun. Puthot neli arju pon ingtungji labang la alangli tame keso kechelang abangphulo lapen te alangli tame keso kechelang pen keme angthek keklang abangphulo tame neli laphan alangliphan arju pon. Tangte nangli sitame labangso pining labangso amondir along nangchelang pen kemedet angthek aputhak nangli pilo puji. Oh, neli la Karbi Daily News along theklongsi neli ta dak nanghumrilo. Lasi patumi pensi neli ke kachelang kachinglang tame angthek abang dosi neli ta ako puthot pini dak kevang thulo. Kopi angthek lo nangli kedo? Oh, la neli keso, ningkan sirkep alo neli keso. Neli Sonitpur anta le lam do kachelang. Bonsitame neli keme angthek avedetlo. Avedetlo. Elongle klem ta meji pupo meme, elongle klem ta meji pupo meme, sitame angthek avedetlo. Lasi neli la Karbi Daily News along theklongsi neli dak iphu along nanghumrilo. Lasi anke tumi pensi kachelang kachinglo, la asap o la keme angthek abang chelongsi neli ako iphu along thot nanghumri thulo. Tangte nangli laso angthek kelong pen Karbi Anglong solangdo rat do-an aphan nangli kopilo pu nangtum labangso jongsi nanglitum akeso kememe pen kaprek kachelangle pen dak nangchelang pen media ason angthek do-i pu kopilo puji nangli Karbi Daily News kelang arat. La rat Karbi Daily News kelang arat atum aphan neli choningri tung lasi jo. Jongsi along along pen kachelang isi mek-e pulo tangte ladak la iphu along nanghumri ra chelang approve chepon tame. Tangte choro parpiklo, phu Bajerong amondir non tame ajat ta avelang tame pusi dolo tame arnam aning keme lapen te arnam kelang nangkelang keme ajok penang an keso keme ta thekponlonglo lapen te phu Bajerong aphan ke thesere pensi ilitum kardom kardi padopon, dhup thesere pen kardom kardi apensi kipipon lapen te ningthepik pusi labangso keso kechelang atum arat atum ta nangthandun lapen te non kevangji Karbi Anglong along do-an atum sitame jongsi keso ke-un-e dokok pusitame nangchelang ingnoi lapen nanghumri ingnoi puta labangso keso kechelang atum thanpon.